ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀуттахь доладалле, бусалба вежарий. Имама хутба дечу заманахь къамел дан мегаш дац шуна, нагахь санна АллахӀ Дела реза волуш даьхкина а далахь, иза АллахӀ Дала шайна гечде дац аьлла даьхкина а далахь, шайн ял ма эшаелаш, шайна эшам ма белаш. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай, бакъдолуш. Иза АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг бен, кхана догӀучу къематдийнахь халонаш хьалавер волуш вац шуна, бусалба вежарий. Иза АллахӀ Делан дозанаш лардинарг бен декъала хир волуш вац шу. АллахӀ Дала и ялсамане, ялсамане чохь долуш долу вай дуьйцуш хила долуш долу ниӀмат ша дерриш а, уьш кхоьллина шуна таханлерчу, вай долуш долчу дахарехь, АллахӀ Дела реза вахарчу къахьега хила болуш болчарна. «أعدت للمتقين», езачарна кечйина яц и ялсамани. Езачарна кхоьллина яц и сийлахь волчу АллахӀ Дала. Яккхийчу цу тӀехь къийсамаш беш, цу тӀехь къахьоьгуш хила болуш болчу нахана, буьйсанна а, денахь къахьоьгуш хила болуш болчу нахана кечйина ю ялсамани. ТӀехь къахьега деза, бусалба вежарий, вайна хаа деза, АллахӀ Дала ахь мел дукха Ӏибадат дичи а, вай мел дукха къахьегчи а, хӀетте а нагахь санна АллахӀ Дела реза вахарчу нагахь санна Ӏибадат ца динехь, АллахӀ Дала вайгара къобалдийр долуш дац шуна иза. Иза хаа деза вайна, шолгӀа агӀо хӀун бу те аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь ма-дарра, цо ма-хьеххара деш далахь бен, тӀаккха АллахӀ Дала вайгара Ӏибадат къобалдеш дац. Шина хӀуманца нисдала деза вай, бусалба вежарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь билгалдаьккхина вайна, эцу ийманан декъош хилар. Ийман диллина хьо мел вац, хьо ялсамане чу гӀур вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу ийманан декъош билгалдина вайна Элчано. «الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان». Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70 кхин масех дакъа ду эцу ийманан. Эцу ийманан оццул декъош хилар билгалдаьккхина вайна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша-ша и билгалдаккха къахьоьгуш ду вай. Оцунна тӀехь нисдан гӀерташ къахьоьгур долуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ийманан декъошех уггар деза дакъа иза ду шуна, ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалла, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац цхьа а, АллахӀ цхьаъ воцург аьлла. Ткъа лахара барам хӀун бу те эцу ийманан декъошех уггар лахарниг, тӀаьххьара дакъа муьлург ду те аьлчи, иза некъа воьдуш вогӀуш нагахь санна, бусалба нахана эцу новкъахь цатам болуш хила йолуш йолу хӀума елахь, кол хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, я Ӏор хуьлийла иза, хьан дӀалукъа ницкъ болуша, нагахь санна, эцунна тӀехь цатам болуш хила хӀума дӀаяккхара, иза уггар лахара дакъа ду аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу декъошех мацалгӀа дакъа ду билгал ца даьккхинехь, делахь а эхь-бехк долуш хилар. Эхь-бехк долуш хилар, иза ийманах цхьа дакъа ду шуна аьлла вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул долуш долу декъошех лакхарниг а, лахара дакъа а хьагӀ а дина, эцарна юкъахь къаьсттина хьааьлла-кх эхь-бехк долуш хилар. Эхь-бехк долуш хила везаш ву-кх бусалба стаг а, бусалба зуда а. Нагахь санна эхь-бехк цуьнгахь дацахь, ва хьалха хутбанашкахь ма-дийццара, шегахь эхь-бехк долуш хила волуш волу стагехь ийман хир дац элира-кх вай. Ай, бусалба вежарий, хьалхале дакъа дийцира вай, ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшаллин. Шена Ӏибадат дан хьакъ вац АллахӀ цхьаъ воцург аьлла. Цуьнан дозалла дийцира вай. Цуьнан дозалла дийцира вай, ла илаха иллаллахӀ бахарца хьуна хуьлуш хила болуш болу дика белхаш бийцира вай. Цул тӀаьхьа шолгӀа дакъа дийцира вай, эцу ийманах иза, эцу Делан малайкаш ду-кх шена Ӏибадат дан цо кхоьллина, эцу малайкашах хьо тешаш хилар. Эцунна тӀехь цхьа а шеко йоцуш хьо тешар ду элира вай. КхоалгӀаниг хӀун ду те аьлла дакъа аьлчи, الإيمان بالكتب, эцу АллахӀ Дала шен элчанашка диссина хила долуш долу тептарш, эцарах хьо тешаш хилар ду хьуна. Эцунах лаьцна дуьйцур ду вай тахана. АллахӀ Дала стигалара шен пайхамаршна тӀе охьадиссийна, шен лайшна тӀедиссина хила долуш долу шен пайхамаршкахула и тептарш шина декъе ду-кх. Хьалхара дакъа хӀун ду те аьлча, АллахӀ Дала шен цӀе яьккхинарш ду шуна, шен Къуръан чохь а, иштта а Делан Элчан маттехула а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, дуккха хилар билгалдаьккхина делахь а, шайн цӀераш ца йохуш а, иштта юкъара барамехь а аьлларш ду. Хьалхара дакъа хӀун ду те, шен цӀе йоккхуш, АллахӀ Дала вайна билгалдаьккхина хила долуш долу тептарш, уьш уггар хьалхарниг ду хьуна Таврат. Таврат ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور». Ша доссийна-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и Таврат доссийра ша. И Таврат доссийра ша, шен чохь массо а хӀумангахь нийсо йолуш, шен чохь нур долуш, иштта дара иза аьлла. «وهي أنزلت على موسى عليه السلام». Таврат хьаьнга доссийна аьлча, Таврат доссийна-кх, Делера салам-маршалла хуьлда, Муса-пайхамар тӀе. ШолгӀаниг АллахӀ Дала шен цӀе йоккхуш доссийна долуш долу тептарх, шолгӀаниг ду шуна Инжил. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم». Цул тӀаьхьа ша бахкийтира элчанаш. Царна тӀаьхьа ваийтира ша Ӏийса-пайхамар. Марьям кӀант Ӏийса ваийтира ша. «مصدقا لما بين يديه من التوراة». Шел хьалха хилла волуш волу пайхамаре доссийна хила долуш долу тептар, Таврат, Мусага доссийна хила долуш долу Таврат, и къамел тӀечӀагӀдеш ша. «وآتيناه الإنجيل». Цул тӀаьхьа цуьнга шега тептар делира ша, Инжил олуш хилла. «فيه هدى ونور», шен чохь серло йолуш, нийсо йолуш аьлла. Цундела эццунца вайна билгалдолу Инжил иза Ӏийса-пайхамаре доссийна хилар, Ӏалайхиссалам. КхоалгӀа тептар хӀун ду те АллахӀ Дала шен цӀе йоккхуш аьлларг, иза Забур ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Забур хьахош: «وآتينا داود زبورا». Ша Дауд-пайхамаре доссийра, Ӏалайхиссалату вассалам, Забур. Цундела Забур иза Дауд-пайхамаре доссийна ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоьалгӀа шен цӀе яьккхина хила долуш долчара ас-сухьуф, тептарш. АллахӀ Дала боху церан хьокъехь: «إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى». ХӀара ду хьуна тептаршкахь ду хьуна хьалха диссина хила долуш долу ИбрахӀим-пайхамарега ва Муса-пайхамарега диссина хила долуш долу тептаршкахь. Цундела и сухьуф ша, и ша шина пайхамаре доссийна, ИбрахӀим-пайхамарега ва Муса-пайхамарега. ПхоьалгӀаниг АллахӀ Дала шен цӀе яьккхина хила долуш долчарех цхьаъ дуьсу-кх вай. Иза хӀун ду те аьлча, Къуръан ду-кх. Лераме хила долуш долу Къуръан ду-кх, иза доссийна-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала шен кхоьллина хила долуш долу халкъах уггар везачуьнга, шена уггар дукха везаш хила волуш волчуьнга, пайхамарший, элчанаший тхьамда хила волуш волчуьнга, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Къуръан, бусалба вежарий, вайна юкъахь ду-кх. Эцу Къуръанел деза тептар доссийна дац сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу Къуръанца Ӏамал ян ма сутара хила дезара вай. Ма дукха бу вайна юкъахь, бусалба вежарий, Къуръанах цхьа а аят дагахь ца хууш. Эцу Къуръанах цхьа а сурат дан ца хууш, ма дукха ду-кх вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Къуръанах жимма хаа шен даг чохь хӀума доцуш хила волуш волчун масал, цхьа пенош дилхина хила долуш долу хӀусам санна ду-кх аьлла-кх. Иштта хила ца деза вай, эцу Къуръанах тасадала деза вай, бусалба вежарий, Ӏамо деза вай цу ницкъ кхочу барамехь, цу чохь дош долчуьнца Ӏамал-Ӏибадат дан деза-кх вай. Хьалхара дакъа и дара АллахӀ Дала шен цӀе яьккхинчарах. ШолгӀа дакъа АллахӀ Дала шен цӀе а ца йоккхуш, амма хӀора пайхамаре а ша тептар доссийна алар дара-кх. Ткъа пайхамарша, Делера салам-маршалла хуьлда царна, уьш дуккха а баьхкина кху дуьнен чу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه». Оцу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала ша пайхамарш бахкийтира, шайн къаьмнашна кхаьънаш бохуш ийман диллина хила болчаьрга а, иштта ийман ца дуьллуш, нийса тӀе ца бевзаш хила болуш болчарна жоьжахатин кхерам луш пайхамарш бахкийтира ша. Цаьрца царна хӀоранге тептар доссийра ша боху, бакъонца а, оцу нахана юкъахь а, царна барт бан хила долуш долчу хӀумангахь а, царна юкъахь доьжна хила долуш долу хӀумангахь а, кхел ярхьама хӀоранге тептар делира ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эццунца вайна билгалдолу, бусалба вежарий, массо а пайхамарега а, дуккха а, хӀоранна цхьацца тептар доссош а, ткъа пайхамарш дуккха а бахкийтина, цӀе ца йоккхуш кхин дуккха а тептарш хилла хилар хьалха замангахь. «فإن ذلك ركن من أركان الإيمان», эцу Делан тептаршах хьо тешаш хилар. АллахӀ Дала пайхамарш тептарш диссийна хилар. Вай дагардина хила долуш долу тептарш диссийна хилар. Къуръан-м вайна юккъехь ду. И тептарша, цара хьо тешаш хилар, АллахӀ Делера хилар, иза хьан ийманах цхьа дакъа ду хьуна иза нагахь санна, ахь царна инкарло яхь а, бусалба дин чуьра ара а вер волуш, оццул чӀогӀа ду хьуна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамийн куьцахь а, шен Жабраил-малик тӀе а деана, шена хеттарш дечу хенахь а, вайн даимана дуьйцуш ду и хьадис, цуьнга хаьттира вукхо: «ХӀай Делан Элча, Ийманех лаьцна дийцахьа шена, ийман бохург хӀун ду дийцахьа шена аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира-кх: «الإيمان أن تؤمن بالله». Ийман бохург и ду хьуна АллахӀ Делах хьо тешар, «وملائكته», цуьнан малайкашех хьо тешар, «وكتبه», цо диссина хилла долуш долу тептаршех хьо тешар, «ورسله», цо бахкийтина хилла болуш болу элчанашех хьо тешар, «واليوم الآخر وبالقدر», кхана долуш къематде хирг хилар, эцна хьо тешаш хиларий, иштта Делан кхелах хьо тешаш хиларий аьлла. Цундела ийман дилар рукнашех цхьа дакъа ду, эцу тептаршех хьо тешаш хилар. Цул тӀаьхьа цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала тептарш диссина хилар, эцунах хьо тешначул тӀаьхьа, хьуна дӀахаийла, хьуна дӀахаийла, хьан ийман дуьззина хиларх ду хьуна хьо тешаш хилар. Тахана эцу тептаршех Къуръан доцург цхьа а буха дисина ца хилар. Цхьаболчарна цхьацца, тӀаккха, Библи карадой, даддой лела иза, чӀогӀа лардеш, дӀадуьллуш, схьадуьллуш. ДӀадевлла и тептарш. И Таврат дӀадаьлла шуна, Инжил дӀадаьлла шуна, Забур дӀадаьлла шуна, АллахӀ Дала Къуръан доцург цхьа а ца дитина шуна буха. Цундела эцунгахь тешаш хилар. Эцун тӀехь тешаш хилар вай Ӏакъидатах ду шуна, нагахь санна, тахана доццийна, тахана цаьргахь ду бохуш хила долуш долу и Библи дерг, кхидерг муьлхха а хьадаьккхича а, нагахь санна и хӀара Делера ду, хӀокху тӀехь мел дерг шадерг бакъ ду бохуш хьо валахь, керстанал тӀедеа хьуна эцунах аттехь само ян еза вай. Цундела юха олу вай, юха карладоккху вай, Къуръан доцург, АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептаршех кху лаьтта букъ тӀехь цхьа а дисина ца хилар. ХӀунда и тептаршна хӀун дина те цара аьлча, хӀора хьалха ваьлла хила волуш волу церан имамо а, церан молло а шена дезарг дӀадоккхуш, шена дезарг тӀетухуш, шена дезарг хуьйцуш, цул тӀаьхьа цуьнан ученик, цуьнан тӀаьхьа волуш хила волуш волу шена луург нисдеш, хӀунда дина Лукера дай, Маркосера дай бохуш, шайна луург дина хӀаллакдина дӀадаьхна и тептарш, и тептарш доцуш ду вай ийман дилла дезарг, вай шеца Ӏамал ян дезарг, даиманна буха дуьсун дерг, шен цхьа а хьаьрк хийцалун йоцу тептар, иза цхьаъ ду, иза Къуръан ду-кх. Жуьгташа хӀун дина? Делан элча волчу хенахь замангахь дуьйна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жуьгташа шайгахь доссина хила долуш долу тептар хуьйцуш хилла-кх. Шайна дезарг тӀетухуш хилла цара, шайна ца дезарг дӀадойуш хилла цара, шайна дезарг хьовзош хилла цара. Эцу кеппара насараш а шайга доссина хила долуш долу Инжил цара а хийцина-кх, цара буха диснарг дац-кх иза Къуръан доцург. Эцуьнгахь доккха неӀмат ду-кх. Эцуьнгахь доккха хьикмат ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала и Къуръан доцург буха ца дитар, хӀунда аьлча Къуръан, ислам дин, эцу Къуръан царна деана хила долуш долу ислам дин, шел хьалха диссина хила долуш долу динаш дерриге дӀадаьхна-кх. Цхьаболчу наха хӀун леладо, динаш тӀегулдо, царна юккъехь хьан юкъ гулйо олу, хӀан-хӀа, исламо ша дерриге дин дӀадаьхна, ислам доцург кхин дин да дац кху латта букъ тӀехь. «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ислам доцург кхин дин лоьхург мила валахь а, цуьнгара АллахӀ Дала ша къобалдийр дац аьлла Къуръан чохь. Цундела, бусалба вежарий, вайна хаа деза-кх, и Къуръан АллахӀ Дала Ӏалашдеш хиларий, къематде кхаччалц АллахӀ Дала Ӏалашдийр ду иза, шен цхьа хан яьллачу хенахь АллахӀ Дала дӀа а оьцур ду иза латта букъ тӀера. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша доссийна ду и Къуръан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша доссийна ду и Къуръан, шен цхьа хьаьрк хийцаялархий, дош тӀетохархий, дӀадаккхархий, жимма шен тӀехь хийцам барха, ша Ӏалашдеш ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза Къуръан АллахӀ Дала Ӏалашдеш долу дела ду и вайн тахана юккъехь. Амма вайх теш делахьара иза, ма кӀезиг бара-кх вайна юккъехь Къуръан дага хаьаш берш, ма кӀезиг бу вайна юккъехь Къуръан доьшуш берш, ма кӀезиг бу вайна юккъехь цхьаммо Къуръан нийса ца деш шайна, цу тӀе а догӀий, иза нийса доций хоуьйтуш берш, ма кӀезиг бу-кх вайн бусалба вежарий. Амма АллахӀ Далла хастам бан беза-кх вай Къуръан Цо Ӏалашдар шена тӀелаьцна хиларна. Иштта Къуръан ду-кх иза, тӀедогӀуш хила долуш долу хутбангахь иза Къуръан доссарий, цуьнан дуьххьара дӀадолучу хенахь дуьйна, и машарахь доьссина а, муха доьссина а, массо а цуьнах долуш хила долуш долу хӀума кхин тӀе дуьйцур ду вай, вайга доссийна хила долуш долу тептар гуттар а довзархьама а, и дезархьама, садовлархьама а. АллахӀ Дала иштта доссийна Къуръан ду, и шен чохь беркат долуш, массо а хаттарна шен чохь жоп долуш, хан-зама дӀаяларх. Хан-зама дӀаяларх, мел дукха хенаш дӀайовларх, мел чӀогӀа Ӏилмангахь са а валарх, хӀетте а Къуръан иза Ӏилманца догӀуш ду, къематде кхаччалц догӀур долуш ду иза, аса Къуръанах Ӏоттаре гӀерташ къахьоьгуш, бӀеннашкахь, эзарнашкахь вуно дукха, тӀаккха дукха даьхнаш а дойуш, аса Къуръан Ӏоттаре меттиг лоьхуш, къахьоьгуш Делан мостагӀий боллушехь, таханналц цаьрца Къуръанан ала хӀума ца хилла церан, хӀунда аьлча АллахӀ Дала доссийна и долу дела, АллахӀ Делан къамел и да долу дела. Иштта Къуръан ду-кх иза, تبيانا لكل شيء, массо а хӀума шен чохь билгалдеш, وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Нийсо ю иза Къуръан, къинхетам бу иза, бусалба нахана боккха кхаъ бу-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза Къуръанца Ӏамал ян, и Къуръан Ӏамо, и Къуръан деза тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.